วันนี้จะได้พูดกันถึงปฏิจจสมุปบาทส่วนที่อาศัยกันดับลง Today we'll talk about dependent origination concerning the dependent seizing or the dependent quenching of things. เราจะเรียกมันว่าปฏิจจนิโรธะถ้าฝ่ายเกิดขึ้นเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทะถ้าฝ่ายจะดับลงจะเรียกว่าปฏิจจนิโรธะซึ่งแปลว่าดับลงดับลง We'd like to call this paticca nirotha. Nirotha means quenching or ceasing. The aspect of this story, which is the dependent arising of things, is called paticca samuppada. And then the dependent quenching, the quenching down of things is called paticca nirotha. คำว่าดับนี่ก็คือไม่เกิดตรงกันข้ามดับก็คือไม่เกิดการทำให้ไม่เกิดก็เรียกว่าดับเหมือนกันคือไม่เกิดก็ได้ทำให้ไม่เกิดก็ได้นี่เรียกว่ามันดับ This quenching simply means not arising. To make something so it doesn't arise, doesn't occur. That's what we call quenching. So quenching is the opposite of arising. การดับนี่จะดับที่จุดตั้งต้นที่สุดมันก็ยิ่งดีถ้าดับไม่ทันก็ดับในระยะต่อมาจึงต้องทราบไว้ทั้งสองอย่าง For this quenching, it's best to quench this process at the very beginning. But if we're unable to catch it at the very start, then we can quench it at the next instant, the next moment. We need to talk about both possibilities for quenching the process of dependent origination. คอยนึกถึงคำบรรยายที่แล้วมาว่าปฏิจจสมุปบาทนี่ตั้งต้นที่อายตนะภายในและอายตนะภายนอกมาถึงกันเข้าแล้วก็เกิดวิญญาณPlease recall the last lecture where we pointed out that the beginning of the dependent origination occurs when the inner sense organ, the outer sense object interact, and then consciousness arises. And the three of these together are called contact. เราจะต้องมีการควบคุม ตั้งแต่มีการเกิดแห่งวิญญาณใ
รือจะเรียกว่าในขณะแห่งผัสสะก็ได้คือทั้งสามอย่างนั้นทำงานร่วมกันแล้วก็เรียกว่าผัสสะตัวสำคัญตัวการของมันก็อยู่ที่วิญญาณนี่มีการควบคุมตั้งแต่จุดตั้งต้นที่ผัสสะหรือที่วิญญาณก็ยิ่งดีAnd so we must know how to deal with this from the moment that sense consciousness arises. That's where we have to be able to cope with the situation from the moment that sense consciousness arises. Or we can say that we must be able to deal with it at the moment or in the moment of patsa or contact. When these three things, the sense organ, sense object, and sense consciousness, function together, we call that contact. And in that moment of contact, we must be ready to cope with the situation. ถ้าไม่ได้ทำหรือเผลอไปในขณะแห่งผัสสะก็ยังมีโอกาสที่จะควบคุมหรือแก้ไขในขณะแห่งเวทนาจึงจะไม่พลาดไปในขณะแห่งเวทนาก็ยังมีโอกาสจะแก้ไขในขณะแห่งตัณหาถ้าพลาดในตัณหาก็วินาทีสุดท้ายก็ที่อุปาทานะยิ่งยากขึ้นตามลำดับจะแก้ที่เวทนาก็เริ่มยากแก้ตัณหาก็ยิ่งยากจะแก้ที่อุปาทานก็ยากที่สุดเลย If we don't catch it at the moment of contact, if we slip or are careless, then we still have the opportunity to cope with it at the moment of vedana, at the moment when feeling arises. We can still solve the situation. So if we slip or err at the moment of contact, there's still a chance to deal with this at the moment of feeling. If we don't get it at feeling, there's still a chance to manage things at the moment of desire, of danha. And if we miss our opportunity there, then we have to stop it at the arising of upadana, attachment. But the longer we take, the harder and harder it gets. The best, most convenient and easiest place to deal with this arising, this conditioned arising, is at the moment of contact. As feeling arises, it becomes more difficult. As desire arises, it becomes very difficult. And then once attachment arises, it's almost impossible. ที่ว่าควบคุมตั้งแต่ต้นตอที่สุดคือในขณะแห่งผัสสะนั่นหมายถึงการมีสติทันเวลาในขณะแห่งผัสสะคำว่ามีสตินี่หมายถึงมีปัญญาคือสติไปเอาปัญญามาเอาความรู้มาควบคุมผัสสะไม่ให้เป็นผัสสะที่โง่แต่ให้เป็นผัสสะที่ฉลาดโดยอำนาจของการมีสติหรือมีปัญญาที่ขณะแห่งผัสสะ Now the way to cope with the situation
at the very beginning is to have sati, mindfulness, right there in the moment of contact. If mindfulness is in time, at the moment of contact, we're completely able to deal with this dependent arising. Now, when we say to have mindfulness at the moment of contact, that means that mindfulness will bring correct understanding, panya, or wisdom, to the contact as well. And so when the contact is dealt with or is managed with mindfulness and wisdom, then there won't be any problems. โดยการฝึกอานาปานสติเช่นที่กำลังฝึกอยู่นั่น เมื่อฝึกสำเร็จเราก็มีสติเร็วมากแล้วก็มีปัญญาเพียงพอด้วยมีปัญญาเพียงพอสำหรับสติจะนำมาทันเวลาในขณะแห่งผัสสะ When we practice mindfulness with breathing, once our practice becomes successful, mindfulness will be very fast. And it will be fast enough that at the moment it can be there at the moment of contact. And from mindfulness with breathing, wisdom will be sufficient so that we are able to control or regulate the contact and to stop the flow of dependent arising right there. มีปัญญาที่เพียงพอด้วยครับพูดไปแล้ว เรามีปัญญาครบถ้วนเพียงพอสำหรับสติจะเลือกออกมาว่าเป็นปัญญาชนิดไหนอย่างไรในขณะแห่งผัสสะเราต้องศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทและวิธีดับนี่อย่างทั่วถึงอย่างมากมายนะแต่เราก็มาใช้เฉพาะกรณีเฉพาะเรื่องที่มันเกิดขึ้นเราจะใช้สติข้อไหนสติอย่างไรนี่จึงสนใจศึกษาให้มีความรู้คือปัญญาเพียงพอและมีสติรวดเร็วที่สุดต้องมีสองอย่างคือสติรวดเร็วที่สุดปัญญาเพียงพอจำเป็นที่ต้องมีทั้งสองอย่าง It's necessary that there is sufficient wisdom. Then, when mindfulness is fast enough, that mindfulness can choose, has that wisdom to choose from in order to deal with the contact. And so it's necessary to study the various aspects of paticca samuppada and also the quenching of paticca samuppada, so that there is sufficient, adequate understanding of these processes. Then, when mindfulness is quick enough at the moment of contact, it can then retrieve or apply that understanding to the specific moment of contact. This can only be done if we study these matters correctly and if we train with them so that the wisdom is sufficiently complete. So we should study this both thoroughly and extensively. เหมือนกับว่าเรามียา
แก้โรคหลายอย่างในตู้ยาแต่เวลากินเราก็ใช้อย่างเดียวหรือว่าเรามีอาวุธมากมายหลายอย่างแต่พอถึงกรณีที่ต้องใช้มันใช้อย่างเดียวที่เหมาะสมกับเรื่องราวนั้นเรามีเครื่องมือหลายชนิดแต่เราใช้ทีละชนิดตามที่จะเหมาะสมกับเรื่องราวนั้นขอให้มีความรู้เรื่องนี้หรือปัญญานี่ว่าให้เพียงพอและสติก็เร็วนี่จึงจะสำเร็จประโยชน์หยิบมาใช้ทันเวลาทันท่วงทีทันเหตุการณ์อย่างถูกต้อง So this is just like having a medicine chest full of various cures for diseases and things. We need to have a sufficiently complete medicine chest so that whenever there's a physical ailment, one can choose the proper remedy. Or it's like having a sufficient supply of weapons so that when one is attacked, one can choose the proper weapon for defending oneself. Or when there's work to be done, to have a complete set of tools so that one has the right tool, so that one can pick up the right tool to do the job properly. In the same way, we need to study and train in these matters so that wisdom is sufficiently complete and thorough. Then, when mindfulness is trained so that it's fast enough, so that it's immediate, instantaneous at the moment of contact, when there's that very fast mindfulness and the sufficiently complete understanding, then mindfulness will pick up the right understanding to use for this contact right here and now. ดังนั้นขออย่าได้เบื่อหน่ายหรือรำคาญที่จะศึกษาเรื่องอันเกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทไว้ให้ครบถ้วนทั่วถึงนี่ขอร้อง So please don't lose interest or be bored by our study of Paticca Samuppada. We're going to look into it in sufficient detail for you to develop the understanding that everyone needs. กล่าวให้สิ้นเชิงก็คือว่าเรามีสต็อกของปัญญาความรู้นี้เพียงพอพอเกิดอะไรขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ตามนี่สติก็ไปเอาปัญญาเฉพาะกรณีที่เกิดขึ้นมาสติไปเอาปัญญามาปัญญานี่มาทำหน้าที่เฉพาะหน้าที่อย่างนี้เราเรียกชื่อมันใหม่ว่าสัมปชัญญะความรู้ที่ครบถ้วนทั่วถึงเรียกว่าสัมปชัญญะที่ถ้าว่ากำลังใจมันอ่อนเราก็มีสมาธิช่วยให้สัมปชัญญะมีกำลังกล้าแข็งในการฝึกอานาปานสติภาวนาที่ท่านทั้งหลายกำลังฝึกอยู่นั้นจะทำให้เรามีสติเร็วปัญญามากพอสัมปชัญญะแหลมคมกล้าแข็งแล้วก็มีสมาธิพอทั้งสี่อย่างนี้ได้มาจากการฝึกอานาปานสติภาวนา If we explain this or describe it in all its completeness, we must say that
we explain it like this. Understanding is developed through study and practice so that there's enough wisdom. Then whenever anything happens, or when anything arises at the eyes, ears, nose, tongue, body, or mind, then mindfulness is right there instantly, right in the moment of contact. And then mindfulness goes to wisdom and it retrieves the particular or the wisdom that's appropriate for the particular case. And then it brings this wisdom, this specific wisdom, and applies it in this specific situation. When wisdom is applied specifically like this, we give it a new name. Instead of calling it panya, we call it sampajanya, which means wisdom which is thorough and comprehensive. So it's a comprehensive and thorough understanding of the specific occurrence or specific contact. And then so that there's enough energy, so that the mind has enough strength to do this, there must be samadhi or concentration. All four of these are developed by the practice of anapanasati, which you are studying and practicing here. All four of these necessary tools, mindfulness, wisdom, this comprehensive wisdom in action, and samadhi, all of these will be developed sufficiently for you to be able to cope with each of these contacts as they arise. ความรู้ที่สมบูรณ์อยู่ในสต็อกเรียกว่าปัญญาพอเอามาเฉพาะเรื่องเฉพาะหน้าที่เป็นความรู้ in function นี่เราเรียกว่าสัมปชัญญะคอยจำคำนี้ไว้ดีๆสัมปชัญญะสัมปชัญญะนี่จะช่วยแก้ปัญหาสติก็เป็นเพื่อนกันกับสัมปชัญญะช่วยกันแก้ปัญหาโดยกำลังของสมาธิที่เพียงพอนี่เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจและต้องรู้จักใช้สติทันเวลามีสัมปชัญญะตรงกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มีกำลังของสมาธิมากพอนี่เราจะแก้ปัญหานี้ได้ So the stock of wisdom is called panya. And then that specific wisdom, which is used, the understanding in function, the applied understanding of this for the specific case, is called sampajanya. Sampajanya is this comprehensive understanding. Please remember this word, it's a very important one. Sampajanya. Sampajanya. Remember this word and it will help you a great deal. Then there's mindfulness, which is the companion of this sampajanya, and the two together oversee or deal with the experience. And then the power, the strength of samadhi provides all the energy that's necessary to deal with this situation. These four things are something that we need to know about and know and understand how to use. So please give adequate consideration to mindfulness, wisdom, sampajanya, and samadhi.
เมื่อสตินำปัญญามาทันเป็นสัมปชัญญะในขณะแห่งผัสสะผัสสะนี่ก็กลายเป็นผัสสะที่ฉลาดคือผัสสะที่มีปัญญาถ้าไม่เป็นอย่างนี้มันเป็นผัสสะโง่ถ้ามันเป็นผัสสะโง่มันจะเป็นไปตามกระแสปฏิจจสมุปบาทที่เกิดทุกข์ถ้ามันเป็นผัสสะฉลาดมันไม่ให้เกิดกระแสปฏิจจสมุปบาทที่เกิดทุกข์แต่ให้เกิดตรงกันข้ามคือดับทุกข์มีความจำเป็นที่จะมีสติสัมปชัญญะทันเวลา And so when there is sati, mindfulness, fast enough to be right there at the moment of contact, and then from the stock of wisdom it applies the specific sampajanya. When this occurs at the moment of contact, then instead of this being a stupid or ignorant contact, it's an intelligent contact. By intelligent we mean that there is mindfulness and understanding at the moment of contact. If there isn't this wisdom, then it will be an ignorant contact, and it will follow the flow of dependent origination that leads to dukkha, to suffering. But if there's mindfulness and wisdom at the contact, then it will be the opposite. It will be a wise contact. And then instead of the dependent arising of suffering, instead there will be the dependent quenching of dukkha. เมื่อผัสสะฉลาดก็ให้เกิดเวทนาที่ฉลาดเวทนาที่ฉลาดก็หมายความว่าเรามีความรู้ถูกต้องในเวทนารู้จักว่าเวทนานี่เป็นธรรมชาติอย่างนี้อย่างนี้และจิตก็ไม่ไปหลงพอใจหรือว่าไม่พอใจหรือว่าสงสัยในเวทนานั้นเราไม่เสียเวลาพอใจหรือไม่พอใจหรือสงสัยในเวทนานั้นเพราะผัสสะมันฉลาดเวทนามันก็ฉลาดนี่มันตรงกันข้ามอย่างนี้ถ้าไม่ใช่เป็นเวทนาโง่คือจิตเนี่ยมันโง่ไปหลงพอใจไม่พอใจสงสัยวุ่นวายอยู่กับเวทนานี่มันแยกทางกันตรงนี้ผัสสะฉลาดกับผัสสะโง่แยกทางกันตรงนี้ผัสสะโง่จงไปทางเกิดทุกข์ผัสสะฉลาดก็ไปในทางดับทุกข์ If the contact is wise, then the vedana that arises will be wise. When we talk about wise feeling, what we mean is that the mind understands this feeling correctly. The mind sees that feeling is just a natural thing. It occurs naturally in the way we've discussed. And so the mind, whether it's a pleasing or unpleasing feeling, the mind doesn't fall into liking or disliking the feeling. The mind isn't tricked by the feeling. This is the meaning of wise feeling. If it's ignorant contact, then there's ignorant feeling. And the pleasant feeling tricked the mind into liking it. If it's an unpleasant feeling, this tricks the mind into disliking it. And sometimes there's not a very clear feeling, and this leads the mind into doubt or confusion.
That's what happens when there's ignorant contact. There arises these ignorant feelings where the mind doesn't understand them and is then pulled into liking, disliking, and confusion. So this is the difference between ignorant feeling and wise feeling, which depends on ignorant contact or wise contact. ที่สำคัญที่สุดก็คือความรู้เรื่องไม่ใช่ตัวตนถ้าเรามีสติเราจะรู้ได้ว่าไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ก็ไม่ใช่เป็นเซลฟ์ไม่ใช่เป็นตัวตนที่มันทำหน้าที่ของมันให้เกิดวิญญาณได้ก็วิญญาณก็ไม่ใช่ตัวตนเกิดผัสสะผัสสะก็ไม่ใช่ผัสสะของตัวตนเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติพอเกิดเวทนาเวทนาก็ไม่ใช่ตัวตนไอ้ความรู้สึกที่จะทำให้รู้สึกเวทนาหรือจิตที่ทำให้รู้สึกเวทนาก็ไม่ใช่ตัวตนนี่เราจะเห็นว่าอาจารย์ภายในไม่ใช่ตัวตนอาจารย์ภายนอกไม่ใช่ตัวตนวิญญาณไม่ใช่ตัวตนผัสสะไม่ใช่ตัวตนเวทนานี่ก็ไม่ใช่ตัวตนด้วยนี่ใจความสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ Now the most important, the most efficient understanding is the knowledge of not self. To realize clearly that these eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, none of them are self. None of these things are I or mine. And so that when some object makes contact with the senses, and then consciousness arises, the understanding that consciousness is not self. It's neither I nor mine. And to see this, it's just something that arises naturally. I'll finish this one and then we'll get out of the rain. If, and then when patsa, contact occurs, this needs to be seen as not self. It's just something that naturally happens when there's this interaction between the senses, sense object, and then consciousness arises. We have contact. And then the natural result of contact is feeling. It has nothing to do with the self, a soul. It's neither I nor mine. The essence of the matter is to have this understanding that the sense organs, the sense objects, the sense contact, the sense consciousness, and feeling, none of this is a self. It's neither I nor mine. This understanding, this wisdom, will solve the problems. เมื่อผัสสะมีสติแล้วก็มีปัญญามาเป็นสัมปชัญญะในขณะแห่งผัสสะก็เป็นผัสสะที่ฉลาดผัสสะที่ไม่โง่ก็ให้เกิดเวทนาที่ฉลาดเวทนาที่ไม่โง่คือเวทนาที่จิตไม่หลงรักหลงไม่รักหรือหลงสงสัยอยู่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแน่นี่สามอย่างเสมอเวทนานี่ไม่เกิดตัณหาไม่เกิดความต้องการที่โง่มันจะเกิดในความต้องการในความหมายของ aspiration เป็นต้นไม่ใช่ในความหมายของ desire ที่มันจะไปในทางที่ไม่เกิดทุกข์ And so when there is mindfulness and it retrieves wisdom so that there is sampachanya, a ready and specific comprehension, then that contact is wise. It's not a foolish contact. When the contact is wise, the feelings that arise
are wise. They're understood as they actually are according to nature. And this means that they don't deceive the mind into falling in love or falling into aversion, anger, or falling into confusion. The pleasant feelings will, if they're ignorant, will deceive the mind into falling in love. If it's unpleasant, the mind is pulled into aversion or hatred. And if it's an uncertain, ignorant feeling, then the mind will fall into confusion. And this is the arising of tanha, ignorant want or desire. But if there's wise feeling, then this ignorant desire doesn't occur. Instead, there's just a wise wanting, which takes the form of what we call aspiration. It's a wise want that is completely cognizant of natural law. เมื่อ ไม่เกิดตัณหานะมันก็ไม่เกิดอุปาทานคือ attach ว่าตัวตนว่าของตน เนี่ยเพราะไม่มีความต้องการที่โง่มันมีความต้องการที่ฉลาดมันก็ไม่เกิดอุปาทานมันก็เกิดความรู้ที่ถูกต้องเกิดความรู้ที่ถูกต้องว่าเราควรจะจัดการอย่างไรกับกรณีนี้ ที่มีเวทนาเกิดขึ้นอย่างนี้เราควรจัดการอย่างไรแล้วก็จัดการไปตามที่มันถูกต้องก็ได้ผลดีไม่เกิด attachment เนี่ยคือตัวตนเนี่ยแยกทางกันเด็ดขาดอย่างนี้ When there's wise want instead of ignorant want or desire, then upadana, attachment, doesn't arise. When there's none of this blind want, then there's no arising of the sense of I, of mine, that we call attachment. Instead, when there's this wise want or aspiration, there arises the knowledge or understanding of what needs to be done to deal with this situation. So the ignorant feeling, ignorant want leads to attachment, to the I and my feeling. But if there's wise feeling, wise want, then we know what we need to do in response to this situation, and there's no attachment. ดูให้ดีก็จะเห็นว่ามันไม่เกิด คอนเซ็ปต์ว่าตัวตนว่าฉันหรือว่าของฉันเป็นต้นมันไม่เกิดแต่มันไปเกิดปัญญาที่ถูกต้องรู้ว่าควรทำอย่างไรเมื่อเป็นอย่างนี้มันก็ไม่เกิดอุปาทานทางคิดว่าตัวตนแล้วก็ไม่เกิด existence พบของตัวตนแล้วก็ไม่มีชาติแห่งตัวตนไม่มีชาติแห่งตัวตนความทุกข์ก็ไม่มีนี่ฝ่ายนี้คือฝ่ายที่ไม่มีทุกข์โดยสิ้นเชิง So when upadana doesn't arise, when this ignorant concept, this foolishness of I and mine doesn't arise, then instead there's just wisdom, panya, understanding what to do right here and now in this situation. And then when upadana, attachment, doesn't arise,
then when the attachment to self doesn't arise, then there isn't existence. There isn't the existence of self. And when this existence of self doesn't arise, then the birth of self doesn't occur. And so this is how this process can go in the way that doesn't lead to suffering, the way that is not suffering, where there's wise feeling, wise want, wisdom, and the existence and birth of self don't occur. เราจะแยกให้เห็นชัดความแตกต่างกันว่าถ้ามีอะไรเกิดมาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราถ้าเรามีปัญญาในเรื่องปฏิจจสมุปบาทเราก็จะทำให้สิ่งนั้นๆที่มาเกิดเป็นประโยชน์ในทางที่เป็นประโยชน์เต็มที่ตามที่มันจะเป็นได้แต่ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทไอ้สิ่งเหล่านั้นจะให้ความทุกข์แก่เราถ้าเรามีความรู้มันให้ประโยชน์ถ้าเราไม่มีความรู้มันให้ความทุกข์ความลำบากความยุ่งยากแก่เรามันต่างกันถึงอย่างนี้ต้องการจะมีความรู้หรือไม่มีความรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท So when anything happens to the eyes, ears, nose, tongue, body, or mind, when some sense object comes in, if there is true understanding of paticca samuppada, then we're able to take advantage of whatever it is. One can receive benefits, can benefit from whatever has come into the eyes, ears, nose, tongue, body, or mind. But if there isn't this understanding of dependent origination, then whatever it is will just give us pain and suffering. This is the importance of understanding dependent origination. Whether or not we understand this determines whether the objects that stimulate our senses will give us benefits or suffering. ถ้าว่าผัสสะมันโง่มันก็ให้เกิดดิไซร์หรือตัณหานี่ไม่มีทางถูกหรอกไม่มีไรท์ดิไซร์มันมีแต่ผิดท่าเดียวถ้าว่ามีสติในขณะผัสสะมันให้เกิด aspiration คือมันมีไรท์อรองมันมีไรท์มีถูกเรื่อยไปมันต่างกันอย่างนี้อันหนึ่งให้เกิดดิไซร์อันหนึ่งให้มันเกิดไรท์คือ aspiration มองเห็นแยกทางกันเด็ดขาด So when contact is ignorant, it leads to tanha, desire. This tanha can never be wise. Tanha is always ignorant and blind. So when we say desire, the way we mean it, it can never be right. It will always be wrong. And by wrong, we mean it's a mistake that leads inevitably to attachment and suffering. But when there's mindfulness at the moment of contact, wisdom comes in, sampajanya functions. Then there's wise contact, and this leads to aspiration, which aspiration can be both right or wrong. But when there's this mindfulness and wisdom, the aspiration will be correct. And correct means that it won't make the mistake of letting suffering occur.
This is the difference between the two ways, the way of dependent arising and the way of dependent quenching. อาตมาได้บอกท่านทั้งหลายแล้วว่าท่านอย่าศึกษาเรื่องนี้อย่างฟิโลโซฟีท่านต้องศึกษามันอย่างวิทยาศาสตร์ไม่ต้องมีspeculation อะไรทำนองนั้นมีแต่เห็นลงไปตรงๆเห็นลงไปตรงๆที่สิ่งนั้นนี่อย่างที่กำลังกล่าวมาแล้วนี่รู้จักเห็นว่าตัณหาเป็นอย่างไรความปรารถนาที่ถูกต้องเป็นอย่างไรนี่ขอให้มันเป็นเรื่องจริงๆอย่ามีการคำนวณเลย And please don't forget our warning that this must be studied as a science, not as a philosophy. To merely speculate about these things, to argue about them logically or based on our opinions, will be of little value and may cause a lot of trouble. Instead, just deal with the reality. Look carefully at the reality of these dependent arisings. It's happening right here and now, and so we can study it scientifically in our own experience. It's not enough just to guess at this, to hypothesize, and so on. Please study this directly in experience, and then you will have a true understanding of this paticca samuppada. แม้ว่า ท่านจะศึกษามันอย่างจิตวิทยาก็ขอให้เป็นอย่างวิทยาศาสตร์เสมอไปอย่าให้ไปในทางฟิโลโซฟีเป็นต้นเลย Even if you study this as from a psychological point of view, please make sure that that is a truly scientific psychology and not just the pseudoscience of mere psychological theories and opinions. ทีนี้เราก็มาดูต่อไป ว่าถ้าเราพลาดหรือเผลอไปในขณะแห่งผัสสะเพราะมันขาดสติเวทนาได้เกิดขึ้นแล้วที่เราก็แก้ไขตอนเวทนาอย่าให้เป็นเวทนาโง่ตอนนี้ต้องใช้ปัญญามากแล้วปัญญาที่มากพอที่สติเอามานะเปลี่ยนไอ้เวทนาโง่เป็นเวทนาฉลาดเวทนาฉลาดก็คือจิตรู้โอ้มันสักว่าปรากฏการณ์ตามธรรมชาติเป็น reaction ตามธรรมชาติเกิดเวทนาขึ้นมามันถูกแก่ระบบประสาทมันโง่ว่าไปเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่แน่บ้างเนี่ยมันเป็นเวทนาโง่จะไม่ถือว่าเป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรือเป็นถือมันเป็นเช่นนั่นเองเป็น reaction ตามธรรมชาติเท่านั้นเองเนี่ยถ้าอย่างนี้เวทนาก็หายโง่เวทนาก็หายโง่นี่แก้ตอนที่เวทนาแก้ไขตอนที่เวทนา So we've discussed how to deal with this situation at the very beginning, at the moment of contact. Now what should we do if we slip at the moment of contact and allow ignorant feeling to arise? What is needed then is a lot of understanding, a lot of panya. If ignorant feeling arises, it will take a lot of wisdom to examine that feeling and transform it into wise feeling. Wisdom needs to look at that feeling and see that this feeling, whether pleasant, unpleasant, or whatever, is merely a natural phenomenon.
when the nervous system is stimulated, it's a natural reaction that there will be these feelings. There's nothing more to it than that. So it's just this natural reaction. There's no special meaning or significance to it. And it's surely not I or mine. It's just that. It's only this. It's what we can call tthta. It's just what it is. If there's enough understanding of this feeling, then that ignorant feeling, the ignorance can disappear and it becomes wise feeling. And so whether it's pleasant, unpleasant, or uncertain, that feeling will lose its ability to deceive the mind. This takes a lot of wisdom. ทีนี้ถ้าในขณะแห่งเวทนามันผิดไปแล้วมันโง่ไปแล้วมันผิดไปแล้วมันเกิดตัณหาเสียแล้ว ก็ยังมีทางที่จะแก้ไขกันอีกในขณะแห่งตัณหาแต่ว่ามันยากที่สุดแล้วแก้ไขในเวทนานี่มันก็ยากเหมือนกันเนี่ยแต่แก้ไขในขณะตัณหามันยิ่งยากต้องใช้สติเต็มที่สัมปชัญญะเต็มที่ปัญญาเต็มที่หรือสมาธิก็เต็มที่เนี่ยมันถึงจะแก้ไขได้ในขณะแห่งตัณหาที่ว่าไฟมันลุกแล้วมันก็ยากงั้นเราก็ยังจะต้องต่อสู้อีกทีนึงในขณะแห่งตัณหาเพราะว่าเรารู้อยู่ว่าตัณหานี่ร้ายกาจและเป็นสิ่งที่เสียหายหมดแล้วก็มีสำรวมสติปัญญาที่จะเห็นโทษเห็นความเลวร้ายของตัณหาให้มันเกลียดกลัวตัณหาขึ้นมาให้พอแล้วก็จะมีปัญญาพอที่ว่าไม่เอากับมันน่ะไม่ยอมรับตัณหานี่มีกำลังใจแค่สมาธิพอมันก็จะพอกำจัดลงไปได้แต่ว่ามันยากที่สุดแล้วในการที่จะมีสติเต็มที่สัมปชัญญะเต็มที่ปัญญาเต็มที่สมาธิเต็มที่แต่ก็อย่าเพื่อยอมแพ้ต่อสู้อีกครั้งหนึ่งเป็นนาทีสุดท้ายแก้ไขที่ตัณหา Now what happens if feeling is completely ignorant and tanha arises, this stupid wanting, this desire arises? There's still a chance to do something about it, but it's going to be very, very difficult. To deal with tanha, mindfulness must be incredibly fast. Wisdom must be thorough and complete. Sampachanya must be very specific, ready and together right there. And there has to be a lot of samadhi. It takes a lot of energy to do this. To solve the situation at feeling is already difficult. But to do it here in the moment of desire is very difficult. It's almost too much for us. But if there's an incredible amount of mindfulness, wisdom, sampajanya, wisdom in action, and samadhi, it can be done. What we need to do is that if there's enough, if sati is there and it's very quick, very clear, if wisdom can see the ugliness of this desire, to see what a foul and harmful thing desire is. If wisdom can see desire correctly, then there will arise an aversion to it.
a fear of this desire and the pain that it will cause. If wisdom is strong enough, deep enough to do this, then the flow of paticca samuppada can be cut, even here at Danha, but it's very, very difficult, nearly impossible. But it's still, we have to try if it's gotten this far. ไม่มีตัณหาหรือตัณหาหยุด ก็ไม่เกิดอุปาทานไม่เกิด attachment มันก็ไม่เกิดภพหรือชาติของตัวตนไม่มีภพไม่มีชาติของตัวตนก็สิ้นสุดแห่งความทุกข์หรือความทุกข์ไม่เกิดดับลงแห่งความทุกข์หรือความทุกข์ไม่เกิดนี่เป็นปฏิจจสมุปบาทฝ่ายดับปฏิจจนิโรธะเป็นอย่างนี้ And so if there's desire is ended or stopped, then there's no attachment coming up. When there's no attachment to self, the existence of self doesn't arise, and then the birth of self doesn't occur. And then there is nothing to suffer. There will be no dukkha. So this is paticca samuppada in the aspect of quenching. This is the end. This is the end of dukkha, or the quenching down of suffering. We can call it the quenching or extinguishing aspect of dependent origination, or we can just call it paticca nirodha, dependent quenching. ทีนี้ก็จะมาขอร้องให้ศึกษาอุปาทาน attachment เป็นพิเศษอีกทีหนึ่งเพราะว่า ถ้ามันเกิดอุปาทานเป็นทุกข์เราก็ยังจะแก้ไขให้มันค่อยๆละลายไปได้รู้จักอุปาทานเนี่ยว่ามันเป็นตัวต้นมันเต็มที่ที่เรื่องของตัวตนนี่เราศึกษากันให้ทั่วถึงเลยว่ามันมีถึง3 ความหมายนะมีตัวตนเต็มที่นี่มีอัตตาเต็มที่แล้วก็ไม่มีตัวตนอะไรเลยนี่ความหมายหนึ่งแล้วความหมายที่อยู่ตรงกลางนี่มีตัวตนซึ่งไม่ใช่ตัวตนฝ่ายนี้มีอัตตาฝ่ายนี้มีนิรัตตาไม่มีอัตตาตรงนี้มีอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเราศึกษาความรู้3 อย่างนี้ไว้ให้เพียงพอก็จะแก้ปัญหาที่เกี่ยวกับ attachment นี่ได้ง่ายขึ้น Now we need to look at the situation where upadana or attachment arises. We need to be able to deal with this somehow because attachment to self inevitably will cause suffering. So if we can't stop it here, it's going to lead to dukkha. So we have to find something to be able to do in this situation. What we can do is we need to understand what is meant, what the self is, or what this idea of self can mean. When we talk about self, we can do it in 3 ways. And to deal with attachment, we need to understand all 3 of these ways of understanding self. The first way is called
atta, which is one extreme of the complete, full-blown self. And then the other extreme is niratta, which is nothingness, that there's nothing at all. It's a complete denial of the self and anything. And then the third is anatta, which is the self, which is not self. On the one extreme is the self that is grasped at and believed to be a real self. On the other extreme is the self that is denied, that is annihilated. But in the middle is anatta, the self which is understood to be not a self, the self which is not self. If we understand these three ways of seeing self or relating to self, then it'll be much easier to cope with the arising of attachment, and we may be able to do something about it. ถ้ามัน attach ในแง่บวกมันก็จะเกิดอัตตาเส้นขึ้นมาถ้า attach ในแง่ลบมันจะเกิดนิรัตตาไม่มีอัตตาแต่ถ้ามันไม่บวกไม่ลบก็มันไม่ attach มันก็เลยมีอัตตาซึ่งรู้อยู่ว่าไม่ใช่อัตตานี่เป็นอนัตตาอันนี้เซลเต็มที่อันนี้ no self เต็มที่ตรงกลางนี่ not self ศึกษาข้อนี้ให้เข้าใจเถอะจะช่วยแก้ปัญหาอย่างยากยิ่งในขณะแห่ง attachment ในปฏิจจสมุปบาทได้บ้างเหมือนกัน If the attachment is positive, it leads to this atta, the full self, this complete belief in a self that is really a self. If the attachment is negative, then it leads to this denial, this no self, there's nothing. But if there's neither positive nor negative, if there's no attachment to positive or negative, then there is merely the self which is not self. See these three clearly. On one extreme is the full self. On the other extreme is no self, the extreme of there's no self at all, nothing. And in the middle, there's the self that is not self. To understand this will allow us to be able to do a little bit or do something about the arising of attachment. แม้ว่าความรู้สึกว่าตัวตนหรือเซลฟ์มันจะเกิดเองตามสัญชาตญาณของสิ่งที่มีชีวิตบรรดาสิ่งที่มีชีวิตจะต้องมีอินสติ้งของเซลฟ์เกิดเราก็รู้ว่าเซลฟ์นั้นไม่ใช่เซลฟ์ที่แท้จริงมันเป็นเซลฟ์จากความไม่รู้เนี่ยขอให้รู้จักไว้ดีๆว่าไอ้ความรู้สึกว่าเซลฟ์นี่มันต้องมีเพราะมันมีโดยสัญชาตญาณแต่เดี๋ยวนี้เราศึกษาเต็มที่แล้วว่าโอ้มันไม่ใช่เซลฟ์ self is not real self นี่ขอให้รู้ไว้ดีๆ So although this feeling or sense of self is something instinctual, something that's going to happen for all living things, especially for human beings. Although this is going to happen naturally, we need to study this and see it as
being not self, that this instinctual self is not really a self. This will happen. There's no way of avoiding this instinctual self in life. But if it's studied, then we see, hey, this instinctual self isn't really a self. It's the self that is not self. If we can understand it in this way, avoiding the extremes of a full self, a complete self, an eternal self or whatever, or the other extreme of no self at all, if we see it correctly, then we can deal with attachment. มันจะเป็นการหน้าขันหน้าหัวเราะแต่มันเป็นความจริงที่เราจะต้องรู้สึกอยู่เสมอว่าเรามิได้เป็นเราที่แท้จริงรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเรานี้ไม่ได้เป็นเราที่แท้จริงมันเป็นเพียงปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่ตามทางของมันเองตามเรื่องของจิตใจมันจะเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าเรานะมันเป็นของเกิดหลอกลวงทีหลังเกิดทีหลัง feeling เกิดทีหลัง emotion นั่นเราที่ว่ารู้สึกอยู่ในใจนั่นไม่ใช่เราที่แท้จริงเรามีฟอร์มูลาสำหรับเตือนตัวเราอยู่เสมอว่าเรานี่ไม่ใช่เราที่แท้จริงเป็นอนัตตา And what's funny about all this is that this I, or we, this I that we feel all the time. Everywhere we go, we're aware of ourselves, of me, of I. What's funny is that this I that we are always aware of isn't really I. It's the I that is not really I. If we look into this and see it clearly, we'll have the tool to respond to live with, to deal with this naturally occurring sense of self, of I. ถ้าอาตมาจะบอกท่านทั้งหลายว่า you are you which is not real you ท่านคงจะหัวเราะท่านก็จะไม่เชื่อแล้วท่านก็จะว่าพูดโกหกแต่ว่านี่คือความจริงที่สุด If I were to tell you that you are the you that is not really you, you would laugh, you would จะหาว่าโกหก and you would accuse me of lying. แต่นี่ความจริงที่สุด But this is the absolute truth. You are the you that is not really you. ความจริงเรื่องตัวตนซึ่งไม่ใช่ตัวตนนี่เป็นหัวใจแห่งพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาตั้งใจจะสอนเรื่องตัวตนซึ่งไม่ใช่ตัวตน This absolute truth of not self, of the self which is not self, is the essence of Buddhism. The whole intention, the single purpose of Buddhism is to help human beings to understand the self that is not self. ถ้ามีตัวตนที่ดีที่สุดมีตัวตนนิรันดรอย่างนี้ก็เป็นฮินดูอิซึมไม่ใช่พุทธศาสนาถ้าไม่มีอะไรเลยก็เป็นมิจฉาทิฏฐิหลายๆพวกไม่มีอะไรเลยถ้ามีตัวตนซึ่งไม่ใช่ตัวตนนี่จะเป็นพุทธศาสนา The belief
or doctrine of an eternal self or soul that goes on forever and ever, that gets reborn in future lives. This is Hindu. This is a Hindu belief. It's not Buddhist. The belief that there's no self at all, that there's nothing, is just a nihilistic, wrong understanding, which is not Buddhism at all either. But the self that is not self, this is this is the teaching of Buddhism. Hinduism เขามีจุดหมายปลายทางเป็น eternal self permanent self ฝ่ายพุทธศาสนามีจุดหมายปลายทางเป็น eternal void perpetual void of self ถ้าท่านต้องการจะศึกษาพุทธศาสนาก็ขอพยายามเข้าใจคำว่า void เนี่ย void of self เนี่ยให้ดีที่สุดจะรู้พุทธศาสนาและใช้พุทธศาสนาแก้ปัญหาต่างๆได้ Hinduism seeks the eternal self. The goal of Hinduism is the eternal self. Buddhism, however, has as its goal the eternal void, the eternal or permanent, perpetual voidness of self. Voidness means completely free and empty of I and mine, free and empty of self. This voidness is the goal of Buddhism. If you are interested in understanding Buddhism, it's absolutely necessary for you to study and understand this voidness. If you can understand it, then it will help you to solve all the problems of life. แต่ท่านต้องมีความเข้าใจให้ถูกต้องที่สุดสำหรับคำว่า void เนี่ยมันไม่มีความหมายที่เป็น positive หรือ negative แต่มันเป็น beyond positiveness and negativeness มันเหนือบวกเหนือลบนั่นน่ะคือจะเป็น void ในพุทธศาสนา But you must have a correct understanding of voidness. Some people think that voidness is negative, but this is incorrect. Voidness, the correct understanding of voidness is neither positive nor negative. Voidness is beyond both the positive and negative. It's void, it's empty of both positive and negative. ถ้าเรารู้จากพุทธศาสนาที่ถูกต้องเราก็จะอยู่เหนืออิทธิพลหรืออำนาจของความเป็นบวกหรือเป็นลบโดยประการทั้งปวง If we understand Buddhism correctly, then we'll be beyond the influence of positive and negative, absolutely. ดังนั้นการที่เรามีความรู้เรื่อง void นี่เราจะแก้ปัญหาอันสุดท้ายของปฏิจจสมุปบาทคือยึดมั่นถือมั่น attachment ได้ขอให้สนใจเพื่อจะทำความสิ้นสุดให้แก้ปัญหาทางปฏิจจสมุปบาทนะไม่ว่าในระยะไหนเราจะดับกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทได้ So if we understand this essence of Buddhism, the reality of voidness, then it will allow us to solve the situation
of when attachment arises. If we understand that everything is absolutely void of self, void of I and mine, then we can cope with this situation so that suffering does not arise. So please give special attention to this matter. Study it so that it can benefit you supremely. ถ้าท่านปฏิบัติอานาปานสติจนถึงหมวดสุดท้ายคือหมวดที่4ท่านจะมีความรู้เรื่องสุญญตาหรือว่ายอนัตตาไม่ใช่ตัวตนนี้อย่างเพียงพอที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ท่านขอให้ท่านพยายามปฏิบัติอานาปานสติไปจนถึงหมวดสุดท้าย So the understanding of voidness, of the void, is what you need so that dependent origination will not cause you any problems. If you practice mindfulness with breathing completely, then you will develop this necessary understanding. In mindfulness with breathing, there are 4 main areas of study: the body, the feelings, vedana, the mind, and then Dhamma, or natural truth. In the area that studies natural truth, there will arise a comprehensive and deep understanding of not self, of voidness. And so through a complete and successful practice of anapanasati, one will have the necessary understanding of the void, of voidness. ความรู้เรื่องอานาปานสติจะแก้ปัญหาดับปัญหาของปฏิจจสมุปบาทโดยประการทั้งปวงขอให้พยายามประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติการมาของท่านทั้งหลายก็จะเป็นเหมือนกับว่าพิลกริมที่ได้รับประโยชน์ดีที่สุดของการมาเนี่ยคือสิ่งที่ท่านจะต้องพยายามขอยุติการบรรยายวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ The ability, skill, and understanding that arises from the practice of anapanasati will allow you to deal with dependent arising completely. You'll have everything you need so that this dependent origination of suffering will no longer trouble you. So please give this practice of mindfulness with breathing meditation proper effort, attention, and dedication. And we hope that all of you will meet with success in your practice so that you can solve the problem of life, the dilemma of suffering. In doing so, then, you will have fulfilled your purpose of coming here as a pilgrim, and your time and effort here will be of tremendous value. So we express our happiness once again that you have come for this purpose in this way. And we will finish today's talk also. ขอบคุณเป็นผู้ฟังที่ดี Thank you for being good listeners in spite of the vagaries of the weather. ทนฝนทนลำบาก You're able to endure rain and other difficulties.